Hi guys, how are you tonight? Oke, kali ini saya akan memberikan sound effect yang bernama FX Home Saver. Oke, di sini ada banyak sekali suara-suara sound effect seperti ini. Wow, teman-teman bisa mendapatkannya secara gratis dengan mendownload linknya di description yang telah saya sediakan. Contohnya seperti apa? Ini dia. Kurang lebih seperti ini. Ya, ini memangnya. Oke. Di sini ada banyak sekali soundnya, teman-teman nanti bisa coba satu persatu mana yang cocok mungkin untuk sebuah video teman-teman atau project film. Nah, seperti itulah soundnya. Wow, amazing. Oke, sekali lagi seperti biasa, cara mendownloadnya cukup teman-teman pergi ke description. Di description telah saya sediakan linknya untuk teman-teman bisa download secara free. And then jangan lupa teman-teman untuk like, share, and subscribe video saya ini. Oke, see you next time.